PWD atovar kachiklodun Kangnek Tokbi Community Hall pen Bhin Teron DAC atovar kaselam patangte pin pensi tang-etlo pu sorkar aphan kepaklang. Anparta atovar kaselam amo kevangve thektik ajok hadak arat atum aning kangsamse chepaklangsi puthot tovar selam pame nangji pusi kehang pasopon. Lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Tekelangjun ahavar Kangnek Tokbi arong along Samelangso Development Block ahin pen kedengpon PWD kachiklodun atovar mate Kangnek Tokbi Community Hall pen Bhin Teron DAC atovar keklempon asai kememedet ajok rong asor atum ning kangsamse chepaklangpon. Bangso atovar lake kedamtang ningkan 2017 pen 18 dihin aningkan abaha pensi kaselam pangchengponlo. Bonta penang ningkan 2021 aningkan an nangplengdet aphi ta patangpon thekthedetlo. Kepatangpon pameji kalisi keklempon nangji aron ateng pen klemponpedetlo. Halapu sorkar aphan ke bangso atovar tang-etlo pusi work status along ta completed pusi paklangpondetlo. To neli pini non karjap lake Tekelangjun Kangnek Tokbi arong atovar alongsi arjaplo. Labangso atovar non klemponbomlo. Labangso atovar lake block pensi keklem. Labangso atovar amen lake dak PWD Link Road near Kangnek Tokbi Community Hall to Bhin Teron DAC. Labangso atovar non kinibomlo, mane selam-ikbomlo. Labangso atovar keselam along dak arong arat atum jasemet ning kangsamse kechepaklang do. Lasi labangso atovar aputhak kopi pusi ning kangsamse chepaklang ma, ning kehang ma, lasi. Lapuson atovar ke aphong aphong nanglever ke thekthelo. Lasi bangso kaselambom atovar along Samelangso Development Block along JE, BDO atum lapen arpu kedo atum humridunsi mesen pen bangso atovar selam pame nangji. Kali nelitum ning kehang ateng, nelitum ke ning kehang direction pen keklem kali. Seta nelitum pen ke head mistri do, laso alangli ta ketoi ateng pensi nelitum keklempo. Oh, ante head mistri abang ante non abang avik ma? Abang ave, non head mistri non abang ave, lake alangli Dokmoka si do, alangli konane side kam klembom, to bonsita pini ta vangve, pini ta vangve. Oh, tena. La head mistri nangtoi atengsi nanglitum keklem-iklo ma? Oh, kalang, nelitum head mistri nangtoi atengsi nelitum keklem-iklo. Oh. Tangte nanglitum kematha ateng te laso atovar keselam chok-iklo ma? Laso ateng pulote neli ta sap o neli chethe avelang, lasi chokchelang labang ke, lasi chief si pivek nangji lapente laso NC an pardun nangji la side dhalai abang ke. Oh. Sorkar atum ke rong rubarlo kachehelar kesung aphuthak mathasi tovar vanpilo. Lapen mesen kacheleng atovar longpo pusi rong asor atum ta ningthe rintilo. Bonta keklem kedam atum nangklempi pameka kedet abang ke ningduk meme. Lasi sorkar along arpu kedo atum laso aphuthak ardi pipon nangji pusi rong arat kachiningri padopon. La side along dhalai jitu laso dhalai pata mane harnukne, kituk ta harnuknedetlo. Laso karne si la jitu mesen pen non la kepachunji aphan lasi non la Samelangso JE punoi, BDO punoi, la kethe keding atum aphan ansi alangtum ta nangchelang pru asonte meparji. Lapen netum ta aning vang ke labangso akam abang ke netum ta chohang damver thekthe mate longver thekthe. Lasi la non kevang angko laso abang nangsemarpi pamesen nangpo, la side side along abang netum aphan dhalai nangdhalaipi abang paharnuk chet nanglang lapen pathe chet nanglang. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.